Нохчашка маьрша, нохчашка маршалла ду, Деле маршалла. Маьрша, могуш Ӏойла массо а. Нах бесенча туьйхьа, гудан тхьа. Маршалла, маршалла, маршалла. Маршалла. И ламаз цхьана приветствие я яц, олахо нохчи. Йолем, марш догӀийла шу бохуш, ара йо хаттар зам дича. Мубарак. О, нохчи приветствие бо, ассаламу алейкум. Представь. Дер ма йолуш ел, дер ма йолуш ел. Ма дӀаяьлла положение ю. Мир яьлла дин дуй хаьара, сон аша лардан дезаш долу дин опущенное. Шу цу динехь хилча лело мегар дацара, бакъ далахь. Вообще, бакъ хилча шу нах йоцу хӀумаш яц. Цу динехь ю аьлла лело дацара хаза хӀинца. Аллахьа шен трон тӀе царна иштта охьа а воьссина, дуьнен тӀехь ша гайта а гайтина, ша вуй хаийтина, дӀавахча лоцур дацара хаза. Шу нах йоцу хӀумаш цу динехь хилар бахьана долуш. И бакъ хилча, бакъ доцург хезар хилча нах хууш дара. Ӏуьйранна дийцинарг суьйранна дӀа а дийца а ца яхьаш йолу лайш яц, полный опущенный. Иштта чохь йолу динехь муха хир ву, бакъ хилча а бац. Рузбан кечам беш дуй шу ханен? Доккха реза ду. Всемирный раком стояния ду ма ду вай. Маршо вогӀийла. ХӀун ду хьо лелачохь, Буто, муха, могушалла муха ю? Леле, маршалла, могушалла дика ю, мегаш вац пока, я ца мега кепаш хӀиттош бахьа. Ну, пока кепаш ца хӀитташ, ца боху, со кхин пайхамар санна шлангом прикидываться деш бохуш. Это вай ша деш бусалба ду, алхьамдулиллахӀ бохуш, цхьа аят, цхьа хьадис хьокхуш бохуш. Иштта бусалба со хилла шуна. Эр хилла, цхьана цхьаъ дича вукха, цхьана аят ца хьокхуш, вукхана хьадис ца хьокхуш. Иштта бусалба, со буйсан кхоъ даьлча хилла ву шуна. Но шу санна бусалба хӀара вац со. Это полный тӀелаьцна, обалдеш го, тӀе цуьнца лерам бу. Ша долу, шича яьлла, суьйла тӀехь ма дац и бой, цӀа гаца дойуш, дохкаделла суьйлинарг дуй. Полностью тӀелаьцна тӀаккха вай. Ассаламу алейкум. Ва алейна, ва алейкум ассалам. Достоин, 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 Абу Кулеб. Хьан векху со. ХӀун деш ду, маршалла ду массаьрга. Буто, хӀун деш? Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Леле, маршалла, тажин Албуракъ, дӀасхо. О, марша вогӀийла, марша вогӀийла. Сагатдойта, сагатдойта. Леле, маршалла. Тажин ма террористашна эшкал тухуш, тажин вед хьаддора. Иза Дела воккхалора, хӀара Европа я шух дӀацӀанлур ю шуна, я шу шайн и дахкаделла цӀог дуй, шайн суьйли цӀог, цу тӀехь я совцур ю шуна, аьлла, вай кхаьнна дош ло-кх. Со шу единственное, со сацо шанс, сан головка секира бан. И цхьа шанс ю шу, иза а шу цхьа а я яхьаш яц, цхьа къайла къула хьа а веш, цхьа петушиный шайн съёмкаш еш, шайн пайхамар боху пидар яц шу, и санна къайла дӀа а лечкъаш, иштта лелар ю шу. Муджахидаш яц шу? Вай, ара йолу муджахидаш, пидарш Европехь, кефирский харчий шу, арахь жихад дӀахӀуттур ма дац. Оза европейский кефирш хӀу царна хӀума дан ца дийла. ХӀей, дера ма йолуш, елла тотакхаш. Шайн пайхамар егга йоккха. Автобус галъяьлла. Автобус кардан охьабоьжна дуккха. Йоккха просто тӀехь бу бац даш ца. Ой, спецоперация юкъа дӀахьуш. Антитеррор Европа дуьхьа. Антитеррористический спецоперация дӀахьур ю-кх вай. ХӀо чуьра шу араер ю, и шайн Аллах яц церан ду, трон тӀехь хиъ Ӏаш йолу. И цунна и лаца белла хир бу, даже метта бан трон бегабайта беза, Аллахе декор ду вай. Шайн Аллахо бохург дина, шайн Аллахе ялх аят тӀелаьцна, шу пайхамар боху пидар ван даийтина хьадис дуй переселение. Аш ша кхузара переселение йийр ю, я шу, короче, добровольно, принудительно лечить йийр ю, террористаш грёбаный. Шуьга дӀа ма боху, шу хаздийта шу кхеташ яц. Шу иштта опускать е, шу дӀакхаьчча-кхаьчча, дуй шайн цӀоган тӀе. Нах йоцу хӀума. Шох яй дӀа а яьккхина бара. Нахана петушиный угрозаш еш, шу лелийтар яц. Дела лелийтар яц, Дела лелийтар яц. Шу цӀа хьа балийвеле, шу проституташ нохчийн къоман. Иза гӀазкхашна кӀел а йийшина дац, гӀазкхашна мотт беча. Аллаху дин, Аллаху, вай ламазаш ма дойти, вай ракам ма хӀуттити Путинс дийнахь кхуьеза. Дера ма йолу шу, елла. Шайн пайхамар егг юкъ, опущенный юкъ шу шаьг. Цхьаъ тага яц шух. Элда, чӀир хьакховдо таг ма яц шух цхьаъ. Это, хьакховде шайн чӀир. ХӀун де боху пайхамар шен тӀера а, шен дин тӀера а дӀадевлча, хӀун дан деза? Сикирголовка бан беза, беза. Давай, хьаала цхьамма, со ву сикирголовкаш беш верг. Пайхамаре доцуш долу сий тӀе хӀоьттина. Давай. Давай, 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 давай. Ара йолу джихади. Я не даю бесплатные индивидуальные консультации. Да, я стараюсь. Харчиш юуш. Шуьга хьаза ахчанаш дуьйна переселение езар ю. Это, я шайн цӀоган тӀе Ӏа езар ю шайн чохь, эца ракам хуьттуш. Шайн дин шайн чохь лелор ду, ша ара йоьлча амаш хила безар ду. Ара йоьлча наха и дин таӀ цхьана метта дуллур ду. Цу дин тӀе хьо цхьана чекхъяла хьожий, и цхьана метта дуллур ма ду хьуна дин. Кулёккин. А, йоьлла оккха, хӀинца гойту хьуна дин мичахь бахьа ду. Де дакъаш, текхадараш. Джихад дийр ду-кх вай кхарна. ХӀокхеран Аллахо бохург деш яц. Я пайхамаро бохучунах уьш езаш яц. Шайн динах езаш яц котамаш. Это кхаьрга къобалдойтур ду. Кафирш тӀелоцур ду кхаьрга дин, иншаллахӀ рахьман. Иншаллах, иншаллах. ХӀорш санна дина, аса буйзан кхоъ даьлча хилла ву. Ши бӀаьрг Ӏабоьллаш. Балбалай, балбалай. Тебя абсолютно не слышно. Аттам ду дуй? Де, дукха цу хенахь дарий, вайна тӀехь ма дац и бохуш. Иштта дина хьал, суна проблема яц. Стопроцентно, чуьра цхьа аят, цхьа хьадис къобал ца дича, бусалба хуьлуш вац аьлла сайна хьакхаьчча, тем более, со кафирский махкахь волуш, Аллахо, пайхамаро суна тӀе дӀаделлий хиъча, аса и признать дина, со бусалба суна, со велча а, сан нуьра ихча а, со хилалуш вац. Но признать аш хӀунда ца до, шу сенна яц нах шаьш бусалба йоций признать дан? Это аса-м ца боху, суна-м тӀехула дӀа ю шу, бусалба хилчий, ца хилчий, просто нах хила боху шуьга. Таг таг хила боху, зуда зуда хила боху. Аьлларг аьлла хила боху, ца аьлларг, буянарг буя ду, цӀеннарг цӀена ду аьлла, таг хӀунда яц шу, цхьа а боху ас. Ас кхин хӀумма а ца боху. Оккха ялх аят, пайхамар хьадис мича хьоьжуш боху ас, цу тӀехь боху шу бусалба яц шу пидарш. Это, ас шуьга просто дӀа аьлча, со вийча, шу дин цӀена ма ца ло. Шу пидарш бусалба ма ца гӀо сан головка баьккхича. Бадача, и баккха а цхьа тагал езар ю бадача. Иза а йоцуш ю шу. Массанхьа дефицит ю-кх шу. Зовхар надайн. Дефицит пищи самой природой не заложенный. Вот дефицит духа, вот это есть. Дефицит духа ю шу. Маршалла ду юха массаьрга. Эр уггар лоьхуш ву-кх со связь йоцуш. Дела велли, сарге наушник тӀеоьхчи, хаза а ца хеза. Эхь, ерш. Уггар ма кхетахьара кхуза. ХӀинца хезаш вуй со? Дера ву, ялсамани чуьра санна ву. О, ма дика ду. Буто, дера, хӀун яра, йоккха стаг ю бохуш ерг, хӀун яра церан, маршо? Вай дийцар доцург хӀунда а ма дац церан уже. Вай цаьрга аьлла ма дарий, тхо а дуьйцуш Ӏа дезар ду шу аьлла. Цара шуьга ладугӀуш стаг хир вац бара, ши стаг, ах стаг бан вуй шу. Вайца вайга ла а доьгӀуш, вай дуьйцуш Ӏа бийзи-кх уьш ша беш. И муха хета хьуна? Шаьш лехнарг карош ду-кх, одним словом. Да, да, вай Путина надо, мы только начинаем. Вай хӀинца бан дӀадуьйлуш дац. ХӀокхара хӀун дийр ду те? Бак, марша ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Маршалла хуьлда, Асан, валлахӀи. Салам догӀу, Ӏаддит, маршалла, салам догӀу. Подозрение шу, Асан, подозрение шу уже. Подкупить ца вина те просмотры, что подписчик почти 6 миллион. Ва алейкум салам, салам хьавоьцур ду вай, хьалха, да? Ламанхо, хӀун ду цигахь? Абу Кирилл, ахь вуьшта яйтича кхета ца кхеташ, TikTok чу яйташ хилла ахь ас соьга. Со хьол Telegram чу ма хьежарий постоянно, хӀунда цхьа жимма кароьруш ю суна TikTok. Сагатдайта ахь резко къайлавала. Со хӀинца полностью хӀинца TikTok чохь, хӀокху хьавеана ву-кх со хӀинца, сан что уже полностью доступ ву-кх сан аккаунт. А проблема яц. А хӀинца ву-кх. И маьждигах кхин хӀума дуй? Маьждиг хьалдеш ду, алхьамдулиллах. Голосование дӀайоьдуш ю-кх. Да, голосование дӀайоьдуш ю. Путин фамилия хьалхаяьлла, я за рулём дӀавоьдуш ву. Абу Кирилл, чӀогӀа, чӀогӀа хеташ ву ахь дуьйцург, почти хезаш дац. И хӀаваэхь лаьтташ хир ду боху. Да, хӀаваэхь лаьтташ ду, тӀай ду, хӀаваэхь лаьтташ хир долуш ду и. Церковь чуьра дуьйна дӀа прямой тӀай ду деш, иншаллах. ЧӀогӀа мусульман дӀанислур долуш ду. Кхин хӀумма оьшуш дац вайн. Шуна дезахь, ца дезахь, шу хир долуш ду шуна дуьнен тӀехь. Дан хӀума дац шуна. Буту, Буту, хьо хези, и маьждиг дац Путин цӀарах деш ду. И хӀаваэхь лаьтташ хир долуш ду, бах? Дела, со цунах ца теш, со волу Путинах ца теш, Аллах теш вац. Вайн кхин хӀун оьшу, ламанхо? ХӀета, хӀета, хӀета. ХӀун оьшу шуна кхин? Постоянно цхьа хӀума оьшуш ду-кх шуна. ХӀуъ елча юха довлуш дац. Маьждигаш дичи, хьожарш йичи, бесплатно хьаж ца яхьичи, хӀума да шуна хӀун дан деза? Дийнахь 5000 ракам хӀуттичи. Буту, хьан даш юкъера. Хьан даш юкъера, законно хилча иза, цигахь хьалхара паркий, тӀебечу улица Ермоловий, ша маьждиг Путиний, тӀаккха законно нисларах иза. Хаза сквер ерг, парк ерг дац тӀебечу урам берг, я тӀера мост дерг, иза Ермолов, а непосредственно уже цига чекхваьлчи, уже Путин, всё равно Путинца дуккха 1600 маьждиг дина, тахана дийна а ву, ещё иштта нийса хир дара аьлла хета суна. Иншаллах. Иншаллах. ШарӀ дӀахӀуттур долуш ду. Шуна аьлла чӀогӀа ваьлла, бесполезно. ХӀинца Аллах ваьлла ву, шайтӀан царна, хӀорш кхин нах яц, я шу ма хӀитта вай. ХӀинца дац, вахьа васа. Трон тӀе вовш вуй? ХӀа? Трон тӀе Ӏар гӀуллакх ду мотташ вац. ХӀара шен лайш бу мотташ, кхин Ӏаш ма вуй, я. ХӀорш яц, не знаю, видел. Там хьавеана. Иван ма вуй, кхин, царь придёт, порядок наведёт, бохуш Ӏаш. ХӀорш юккъе, там хьавеана. Сийсара цхьамма хаьа суна. Шуна хаьий, и бусалбанашший, керстанашший бусалбанаш юкъабойчу хенахь, эцу керстанаш бац, цу хенахь хилла болу христианаш. Церан бог Аллах хилий хаьий шуна? Астагфируллах. Ца хаьа шуна? Ассаламу Ӏалайкум, олу-кх цара, хӀинца суна хьадис нийса долу, хӀинца ву цу. ХӀора чохь къамел хилчу хенахь, цхьаъ вара-кх соьга дуьйцуш. Керстачара олу Ӏаьрбойн махкахь, ассаламу Ӏалайкум аьлла. О, дера, бакъалла ду те, аьлла, интернет чу ваьлла кега гӀур йолу со. Бакъалла, и цара олуш хилла-кх иза, ма вайша. Цундела бакъо, Шерипат дӀахӀуттур йолуш ю. КӀелхьара охьавосса везар ву-кх. Уьш дукха думач вац. Не то, что и первые, дӀадоладелчу хенахь, и отменённые дуй, отменить дина, аьлча, Мухьаммад пайхамбарса, Аллат и кхо бог признавать веш хилла, оказывается. И отменить дина, цуьнан хӀума хаьий шуна, ламаз. А, кхин Аллаху акбар олу боху керстачара. ТӀаккха башхалла хӀун ю цигахь? И кхо, и бог признавать веш аят хилла, чохь, Къуръан чохь. Вай сура хилла, иза юха отменить дина-кх цара. И отменить динарш дӀа чу язъеш Ӏедал ма дара, и хӀинца дуй те и чохь? Типа жинаш нучаш дина ду аьлла, да, цо? Дера ду, даккхий хӀумнаш ду, уьш хӀинца даккхий хӀумнаш. Даккхий хӀумнаш ду, даккхий. Вот шинне течение Бог Аллах хилла, короче говоря, да, вначале. ХӀинца шадерг иза нах ду боху, петушок хӀуш лаьтташ ду-кх вай гӀуллакх. Иза гуча лелла, дӀа а ца лерча. Яр, ИбрахӀимага ду хаттар. Яр, оказывается, хьол, зӀоккхий цхьа, короче, Хьусайнс цара йина. Ванан, хӀун яра те цунна? Цхьа даржа а делла. Вай Ӏехош Ӏаш ву боху, ИбрахӀим. Хьаба. Аз, маршо яц цу чу олуш. Короче, хаттар ду-кх сан шуьга. Иштта хилча, цуьнан зам хӀунехь динарг муха хилла бохуш дац? ХӀокхунна муха хилла Чигидарка зам? Лелаш, ца дийцинарг дайна дара. Теттин Стрингизи зам хӀокхунна муха нисвелла? И ду-кх интересно. Хьо Францинаг вара, Тузик, как Тузик, мелла вай чачинаг ву бах ИбрахӀиме Хьусайне. Мила? Ватвар чинаг. Мила ву баба? ИбрахӀиме Хьусайне ву бах, хӀара меллиг эр вай чача, мелло патворш минаг. ХӀунца должность, Закаеве цхьа хӀунехь динарг цхьа даржам дара цо аьлла. Короче, цунна хаттар ду-кх ша, иштта олуш хилча, хьан хӀоттийна вовшах, муьлш бу олуш вовшах даржанаш дала бохуш. ИбрахӀим реза бецара олуш ду. Хьусайн хӀунда Закаевн юххе ву, ИбрахӀим кхузза ву, йолу платформа а царна ю, Хьусайнас цо бохуш дац. Короче, ИбрахӀим, хезчалахь, хьо гучуваьлла. И дукха хан ма ю и передача. И ша йолчу схема расшифровать дина кхин, оказывается. Да, хьан хетарехь. Кучу, хӀунда цхьа яра, мел до конца ла ца доьгӀна ас цуьнга. Яра, СМ волчен цо вырезать тӀе охьайиллар а готовый. Цу юккъера основноеш. Ткъа хӀунда цхьа ши-кхо де хьалха хиллехь, хилла мера иза. А, дукха хан ю и хилла? Итехьа. Дера ю суна гина цхьа буц сов хан ю, Далла гезга. Да. Вала, цига хьаьжчун цхьа ши-кхо де ма ду оцу кхоьссина, кхин йоккхал ма яц. А, юха шозлагӀа кхоьссина хир ю хьуна. А, скорее всего. Ӏилманца суна хан ма ца гӀайта. Дерриг хила, маршалла ду. Со тӀе ю иза, сяхьан суббота хьайна царна. Суббота, дӀадахана суббота хила, Йонас. Свежий вис. Так, значит, цул хьалха ерг ю-кх иза дуьйцуш? Ю, ю, каждую субботу шайн, видимо, хуьлучух тера ду церан. Да, спецрасследование ю аьлла, цхьа бухху хан ю-кх суна гина, да, и дуьйцуш. А, кхин ерг ю, кхин ерг ю. Ну, иза баьхкича церан дуьйцуш ма ду, да, иза ду церан дуьйцуш. Иза Абакс дуьйцуш дерг, по второму кругу йолуш ю, иза къамел ду. Да, да. Иза къамел ду, просто чубохуш берш бац, как бы, цхьа Жамбиятов, за Жамбиятов бохуш дерг, и цицигаш дац. Цицигаш дара цу чохь. ХӀара кхин ерг ю вообще. Адам шайн техника ма ю цара, юх-юха ма дийций олуш, кхетахь просто хьалхе хезна ахь вырезка йина охьайиллича, оцунна дӀа тидам ца бан, со тӀе нисвелла я начал эцу балха дӀавоьдучара. Важа Хьусайн ву цу чу яра, мила яра, о. Одним словом, яра, важа Бельгера, сын Кавказа, короче, йолу партия ю-кх цу чохь. Массо а. Шуьца кхоччарг ши йолу YouTube тӀехь уггар оьзда йолуш, уггар бохамаш ю-кх цу чохь ерш, да, сан бакъдерг хаалахь. Уггар цхьа а масал эца, да, цхьанна адаман масал эца хӀума долуш, цхьаъ дош ю нах цу чохь къамел деш. Тахана сон ловзарш берш, бу-кх вай дуьйцуш берш, хьо TikTok чохь шорта ма йий, просто. Хьо хезнехь гира-кх цара хӀун дийца дуй? Да, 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 хезира, хезира, YouTube чохь йина йий. Нормально пересказать дан ца хаьа суна, дуй. Но просто сайн дагахь иштта вела а оьлуш, Ӏийра со, вела, хьажа. Кхаьрга ла а духуш, Ӏаш берш аьлла, юха а, цаьрга раз аьлла, YouTube чу а хиъна, цуьнга ладоьгӀча, сайна а ма хилий суна, со хӀун деш Ӏаш ву кхуьнга ладоьгӀуш. Юха а хаа ма дезий цара хӀун дийца. Оправданеш лоьхуш бу-кх, кхетий хьо? Дера боху тахана, YouTube, TikTok чохь уггар и оьзда мел йолчу багийош йолу хӀумаш яц и шайн каналаш йолуш. И оьзда мел йолчу хӀума цу чохь ю-кх. Цу тӀехь къамел дац хьуна. Ваьхьа шайн площадка карийна хьуна царна. Соус. Ва шай иштта хилча, оккхузиге хьа а вена, я цига чу веача, вист ца хилийта цара. Кхузий вай площадка тӀе хьа а даьхкина, хӀунда ца дийца техьа цара? Цунах ца гӀаккха суна. Что им мешает? ХӀара микрофонаш дӀайуьйцуш ца хила, я сий тӀе кхочуш ца хила. Овш хьа ца кхевдаш дац, цара довести ца уьтуш. Иштта лелар хӀун ду техьа церан, интересно? Цигахь атеисташ бохуш, а къамелаш дан, цхьа Ӏуза а ца аьлла кху чу, атеист бу аьлла а ца аьлла. Цунах ца кхета-кх со, дуй. Молодёжь спасти еза вай. Нана ма аьлла цу спасти яр. Бичкирич бохуш, эццахь цхьа жимма цхьаъ велира цигахь, верзайша, аса хӀун дийца, аса дӀаветтира цара сразу. Дийца волавелча. Юха оправданеш, да, хӀокху нехан сан къонахий дӀабевлла, ша буьйцуш берш овш ма бац бохуш, да? Закаев, массо а хенахь ду-кх вай овш дуьйцуш, массо а фамилеш церан Ӏа ягар а еш, Ӏа а уьйцуш. Вай дийцинарг ду-кх цара повторять деш, только от себя уже, дуй, шаьш аьлла аьлла, шайн цӀе а тухуш. Бичхири, цо аьлла, вац, и настоящий, цхьа бичхири, де, яра хьуна, бакъдерг хьалха. Макрон, цо, вахархо цара хьахош, вай вахархо вери те цара вицнаг? А, вац, вац, вац. Вецари? Цара бичхири, цо аьлла, вара вай бай еза бохуш, оцу канал чу мел ве еза бохуш, къамел деш вара. Да, да. Конституция 92-й год дерг дац боху, 2002-й год дерг ду бац Конституция. Цхьа оьрсийн лугӀар къамелаш ца деш, бакъволу и цхьа кегий нах вай хьал тӀекхуьуш долуш, хӀора цхьа жима кхетам болуш, цхьа барт болуш, хӀуъа далахь цхьа иштта цхьа кхетам болуш, кхин а бахьаш хилча цхьа ала баркалла ала луур дара иштта. Тахана цара деш долу къамелаш со чохь чу йогӀуш верг и кхечу эвнашка. Цара ца олург хьаьжча дац, иш еш ю кхуьш, хьуна бакъдерг хьалха. Цхьа суна разница ца хета, оцу воккхачу стеган, и чу веана, и Мухьаммада бохург, и хечу Кавказера бохург, и Джамбетера бохург. ХӀун пример ю цигахь вай тахана молодёжана хьаэца? ХӀун къонах бу цара къамел дойтуш, чохь берш лицемераш ду-кх, цхьа нах йоцу нах. Чу веана цара деш долу къамелиг ладугӀуш волу, цара деш долу къамел дош хета, цара деш долу къамелиг ладугӀург вац, стаг и милла валахь, тӀел дагӀа вац.